like to win. Oh. And suddenly he saw a cloud. Suk duk tam. Duk. What is this called? Oh. Oi. Good. Oh. Rosa, can I go there? Pay some money. I don't know. There. I don't know. For the door. Nuam mahmah e, nuam mahmah e. Oh. Sabun chal ko ma le, ni kwat di chi le. Koi sa ka agam ko ni dan ni. Before you been there, airport Plaza. No? Airport. Oh, you can also Nearby, we used to go to the office, but Yes. I never, if my eyes are really Really? Oh, very scary. Yeah. I got confused.